Ahok lo choro lo nanglitum aphan sitame labangso lamthe nangkarju apot. Ahokpet abang ke pini ladak Diphu Municipal Board Committee ahin pensi labangso kachesong ajai mek abang ke dengponlo. Lake ladak kachesong along main labangso kachesong along athepi ke-enpon ke son pho an do. Son pho an do pusi lake BJP atum keklem kangtungte lapen keklem aning kehanghe lapen rat aphan kachenek labangso alamthe aputhak lo. Number isi labang ke prapjin pen Karbi Anglong adang along sitame town committee election abang ke padovek nangji pulo. Kedamtang apor sitame alanglitum Tuliram Ronghang pensi alangli kedingje alamthe do. Je kecham keche pen ajoksi election abang ke pithekthedetlo pusi alangli ahin pen pangdakponlo sitame non ningkan hini an damdet aphi pusitame alanglitum bibedet ke lake. Alanglitum aphan abang ke neli ahin pen kipuji abang ke ningkreng apor abang ke alanglitum aphan ke avedetlo. Ningkan hini aphong sitame ningkan hini an alanglitum aphan apor durkok aphi sitame alanglitum aphan abang ke barikha angselo. Athe alanglitum pensi kaningje laso alamthe abang ke. Ahokpet abang ke pini rat atum aphan asi angtong pachibi longle aphan lo alangtum akemang abang ke. Lasi non abang ke APHLC asong pen abang ke labangso town committee election abang ke bivek nangji pu labangso kemang pensi pini abang chesongpon. Lapen hini abang ke Ambani lapen Adani atum aphan longle kepek. Karbi Anglong longle 10,434 square kilometers do pulo. Lapen kedamtang aman kedo CEM Tuliram Ronghang alangli pen kipu do. Lake longle ke Karbi Anglong longle ke non ke kebat thu pusi. Setame ahokpet ke kali. Pini alanglitum kachingthur amen pen lahai company kethe kethe atum aphan longle kipi labang ke pini Karbi Anglong arat atum sitame chedon thekthe lapen APHLC asong pen sitame chedon thekthe labangso isi kachepaklanglo. Lapen number kethom abang ke prapjin pen Article 244A abang ke pini arjing dingkloi pen nangkachesong labangso akemang abang ke Karbi Anglong arat atum aphan papleng pivek nangji. Lapen ke kedotang dak Karbi Anglong along indigenous people arjing dingkloi pen kedo akhei atum aphan alongle kithi abang ke ton nangji BJP asorkar atum. Lapen ke solar project 18,000 bighas la solar project labang ta immediate pen labang ke che-envek nangji. Athe kedamtang ADB atum pen setame labangso project aphan alangtum sponsor abang ke nangche-endetlo. Lasi puthot Tuliram Ronghang alangli pen kaningje abang ke nelitum ke aling pen non setame bivekji pu kemang do. Lasi longle abang nangchingjokjelo pusi APHLC asong det lapu kalilo. Karbi Anglong arat do-an setame longle abang chinghon duk apotsi la solar project setame bilongle pusi nelitum APHLC ahin pen abang ke ningje thipo lapen puta pudakpo lapen chesong le chesong bompo. Lalo non kacharibom ruling sorkar atum kopima keklem nangji labangso asai abang klemkledetsi aron re rat atum aning kehanghe asai si nangklem rong. Rat atum ke kopilo non kevang mane pilo town committee election setame non anta nangbibedetlo, latum ad hoc committee si sengsi non ta padobomlo. Seta lake democracy aron karkan. Lake democracy aron ke lake latum ke akengpak aron si chibikok lapu jo. Laso apotsi nelitum pini ning kangsamse setame chepaklanglo lapen ke nelitum ke un-an pen labangso asai dengdetik alangtum klemkletik election bibetik ke nelitum non son arve ta chinilo, ar-e ta chinilo, nelitum chesong thip pensi nelitum arjap thip pensi dodunpo nelitum setame. Lapuson lo jo. Lapen ke alangtum ke kepaklem toi asai ke non anta klemkle. Non kedamtang nelitum Howraghat along setame by election ta nangbi nangpo. Hala Ujit Dey alar, Ujit Dey ke chevoi-el mati di, laso alar ke non anta nangbibe. Lata pi pulo pulote netum langdam APHLC J I Kathar sir aphan kaphere ajok latum bihaihedet pusi neli ahin pen ke jongdunji. Neli APHLC Vice President ahin pen ke neli lasonsi jongdun. Alanglitum ke APHLC J I Kathar sir keja asong aphan kaphere ajoksi pini nangklem haihedet. Town committee ta jongsi alangtum bilo pulote alangtum BJP remdetji, APHLC haidetji pu laso kaphere si alangtum pini Lapuson pangsamri pensi ad hoc committee keseng pensi latum pangsamriji pusi aning matha. Sita netum kroikre. Un-an abang nelitum chesongji. Lalo. Latum ke non nangkeklemji kalilo, latum ke aron re pen lok si nangkeklemlo. Rat atum akar-i ke non ta klempipe, alangtum rat atum aning hanghe, konane solar project ta ho, lahai si longle, arlo ke longle kejor. Amen pensi athak ke pilo development, arlo ke longle kejor. Lapuson si nelitum abang ke hekdunlo. Mane, madu ta chini, oso chini atum an ta chini, laso alam abang ke. Ta lahai si van are. Sa keklem nangji asai ke alangtum cheklemkle, pi apotlo cheklemkledet. Alangtum aphan ke, alangtum la pilo council kachari atum aphan kepaklem toi ke PGR VGR alongle. Haladak Kopili along sitame alanglitum harli nangji pusi rat atum ke akar-i dolo. Sa rat atum akar-i keklempipe. Jontu la rat atum aning hanghe. Laso asai si alanglitum abang ke dengrong. Lasi nelitum ahin pen ke la non kecharibom Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, CEM alangliphan ke condemn lo nelitum ahin pen. Lan.